Merhaba sevgili Doğal Yaşam Merkezi müşterileri. Bugün size ne anlatayım? Bugün biliyorsunuz hava ısındı, çok sıcak. Doğal kendimizi güneşten nasıl koruruz? Güneşten korumak derken herkes yüzünü zannediyor ama sadece yüz korunmaz güneşten. Kollarımız da korunur. Boynumuz, vücudumuz güneşten korumak lazım. Çok pahalı güneş koruyucuları alamıyorsunuz. Doğal istiyorsunuz. Bunun da yöntemi burada. Şimdi anlatacağım. Ben aynı sefa kreminin içine birkaç şey ekleyeceğim ve bunu güneş koruyucu olarak kullanacağız. Neden aynı sefa kremi? Aynı sefa kremi tüm ciltlerde kullanılabilen, aynı saf ayağından elde edilen bir şey, bir ürün. Aynı sefa kremimizi açacağız. Şöyle açıyoruz. Eğer istiyorsak biraz da bronzlaşalım. Kakao yağı. Nasıl kakao yağı? Bakın şimdi burada özellikle göstereyim. Şöyle suyun içinde bekletiyorum. Ilık suyun içinde. Çünkü saf kakao yağı donan yağdır. O yüzden benmari usulü sıcak suda eritip kremimize katabiliriz. Kakao yağı bronzlaşmak istiyorsanız katabilirsiniz. Bronzlaşmak istemiyorsanız kakao yağını kremimize katmıyoruz. Şöyle şu kadar. Eğer şey yaparsa şurada kameraya tabanını göstereyim, bakın. İçinde biraz daha kütle halinde olan yağımız var. Sıcak suyla eritiyoruz biz bunu. Şu kadar ekledik. Havuç yağı güneşin ışınlarını filtre eder. Yani zararlı ışını filtre eder. O yüzden havuç yağı şart. Havuç yağımızı da ekledik. Ve el yapımı kantron yağı. Kantron yağı biliyorsunuz yanıkta falan da kullandığımız bir yağ. Şu şekilde. O da el yapımı olacak. Daha sonra bu kremimizi bu şekilde karıştırıyoruz. Ben göstereyim size. Şu şekil iyice döküldü biraz tabi. Gönül rahatlığıyla tüm vücudunuzda kullanabileceğiniz. Mesela denize gittiniz. Denizde kullanabilirsiniz. Atıyorum çarşıya çıktınız. Kollarınıza kullanabiliyorsunuz. Mini etek giydiniz, şort giydiniz. Bacaklarınıza kullanabiliyorsunuz. Kısacası vücudun her yerine kullanabiliyorsunuz. Çok basit yapımı ve en çok tercih edilmesinin sebebi de mesela bayağı gider bu. Uzun süre kullanabileceğiniz bir şey. Atıyorum yaz bitti, kışın elinizde kaldı bu krem. İyi de bir nemlendiricidir. Cildi nemlendirir. Neyle uğraşıyorsun gene Bilo? Karışımımız bu şekilde hazır. Bunu mümkünse her zaman yanımızda taşıyalım. Taşımadığımız zamanlarda da dolapta koruyalım. Şimdi göstereyim size ne kadar etkili ve ne kadar çabuk emiliyor. Kolumda göstereyim. Görüyorsunuz. Saniyeler sürmüyor cildin emmesi. Bu da kimyasal değil, bitkisel olduğundan dolayıdır. Eğer siz de cildinize önem veriyorsanız kimyasallardan kurtulun. Doğal Yaşam Merkezi doğal çözümler sunar.